salam nan partamo dengan assalamualaikum ka kami mulai. Antah sapek, antah ka sumbo, ramo-ramo di dalam gantang, antah dapek, antah tido, pidato lah lamo ndak baulang. Bilang juo sado nan dapek, nan tingga ambiak di nan pandai. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi, sairiang salam dengan sambah, sambah lah pulang pado Allah, pidato pun pulang ka nan pandai. Bukan dek kami ancak-ancak, bukan dek gendang mudo matah, hanyo dek patuah ka nan tuo, sadang wakatu bungo kambang, ikan takilek jaro tibo, ajuang balayia jo musimnyo. Musuah datang padang basintak, samo baniaik kaduonyo, dek niaik ibu jo bapak, dek dagak niniak jo mamak. Imbak nan daripado itu, badantiang bunyi carano, barisi siriah nan limo palakaro, pananti alek nan datang. Urang sado caranonyo, carano Banja Reno Ali, buatan urang Koto Gadang, nan kungkun gagak kainggok, nan lantiak alang bamain, nan ranggah bungo kalikih, nan merah bungo kacubuang. Baukia bapucuak rabuang, batata bamego-mego, basulam bamaniak pulo. Ukia sudah ragam tak jadi, kok sudah antah ka bak mano. Dorong kapado sungkuik carano, dalamat urang namokan, kain banamo silang suto, ditanun jo banang ameh, baturak jo banang suto. Baratuih camin di pinggia, batabua kaco ka tangah, kilek bakilek cahayonyo, sarupo bintang nan di langik, bintang pujarah bakuliliang. Dorong kapado dang siriahnyo, siriah pun kuniang tampak ari, kuniangnyo bak kuku balam, diambiak sadang tangah ari, dikabek sadang tangah malam. Buahnyo larang basuo, bungo diambiak ka tiruan, batang diambiak ka tinaman, daun diambiak ka makanan. Lorong kapado dang gambianyo, gambia kuniang sularo dadiah, buatan urang Koto Gadang, dicetak di Payokumbuah, dalam nagari urang Silamak. Tanaman anak tukang kampo, di kampo sadang tangah ari, bulek bulan matoari. Lorong kapado dang sadahnyo, sadah putiah bambanak balam, asa nan dari Langkitang Lawik. Dikipe jo ambai-ambai, dipalik jo bajari manih, bakisa ka jari tangah, bakaja ka jari tunjuak, mambayang ka tapak tangan. Sapalik 10 ameh, sakadan sakatirimo, arago nan indak taragoi, antah satimbang jo nagari. Lorong kapado timbakaunyo, timbakau si jani alam, bapantang masiak dek paneh, masiak dek ambun tangah malam. Dari ruhun datang bijonyo, dibawo anak Sutan Bantan, pakirim si dayang di lautan. Lorong kapado dang pinangnyo. Pinang si jambak jambu alun, dirintak tupai maruntuni, panamenan nuri duruan balam, banyak nan duo kali ampek, inggok di rantiang basindiran. Baibarek biluluak dibalah ampek, bak dasun dibalah duo, putiah sakarek ka tampuaknyo. Tumbuahnyo di Gunuang Padang, urek malewai ka lautan, jelak bajelo ka tapian, nolak olai pun tarangan angin, pucuak malepai-lepai awan, di ateh awan garagasi. Atolah kalaluannyo bana di ambo kini. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di alaman, cabiak siriah, gatoklah pinang, ambiaklah rokok pamenan tangan, cuma sakian sambah nan ambo pulangkan ka hemak Palito Sati. Dibilang sampai. Iyolah. Iyo bana. Iyolah. Iyo, manuruik pasaran biaso bana lah, Mak, itu. Mananti waktu itu. Hai. Iyo. Iyo, sampaikan. Iyo, bana. Itu kato bantu itu dek kami do, Mak Palito, yo, putiah kapeh dapek diliek, putiah ati bakadan, tak rupoan kami, tak tanang hati kami di tangkan. Yo. Mano baliau, Pak Ajo? Mak Ajo? Oh, dari lah, dari lamang malam juo, padiah sasun manyampai di urang-urang bak mangabek lah manuruik izin dari Mak Ajo. Sampai. Lah sampai. Di mana sambang adaik nan di hadapan Mak Palito, mintak bia kami samantaro.